ғалым болған бір жан едім құлайым, берді науқас шалаққа тұлайым. Балтамадай таңбайымнан тағдырда бізге орын қандайынан темір тас. Ақы қалтын мейірбәнім кетсе шау, бір сүйгізіп маңдайыңнан айы өмінгенім. Дәйім менің құлап істі жағалай, көкші тауды аулы көшті темір тас. Ақы қалтын деген шаптай ел жүрер, пісі бауырым жерге түсті айы. Алдым ай шамшырағым менің да, 65-ке келді жасым қаншама. Талаптанып қарансам да байқадым, ажал шіркін құтқармасындай. Арман жоқ, өтсем де ғай бұл жалғаннан тарихи әңгімем. Артта қалған өлшімді атым өлмес айтады